70, nou a kapab resevwar ou lopinyon, ou kestyon ki ou annan, parey ou fer tou le bomaten. Keksoz bon marse i kout ser, pran ou responsabilite, i tenm pour sa lannen. Msye Lebon, bonzour. Bonzour. Bonzour Carol, mon ti a kontan dir mersi SBC pour sa loportinite pour ozordi, given ki Vandredi World Consumer Rights Day, mon krwar i vin tre byen ki mon vin koz en pe lo kote konsomater ozordi, e osi tou bann manm ki dan lakour e osi staff FTC ki pe ekoute, en gro bonzour pour zot, e fodre espere tou keksoz i ava deroul byen. Mersi. Annou koz en pe lo sa tenm. Akoz sa tenm? Ok. Carol, mon krwar i enportan avan nou konmans koz lo sa tenm ki nou go en pe dan listwar pour nou get en pe lalwa konsomater. Avan 1960, lalwa konsomater otour lemonn ti preske pa egziste. Ok, se towards 1962, ler ti annan en Prezidan Lanmerik, John F. Kennedy, ti deside ki lemonn ouswa Lanmerik ti bezwen new consumer rights movement. E la i ti etabli serten prensip dan Kongre ki konsomater i bezwen annan the right to choose, the right to information, the right to safety, and the right to be heard. E pli tar pandan lannen ki nou'n war en devlopman dan consumer policy ek bann lalwa konsomater. E an 1985, United Nations ti adopte sa bann guidelines. E la nou ti war plis devlopman lo kote lalwa konsomater. E Sesel i pa en leksepsyon, e apre reform 2008, avan sa nou ti annan bann NGO ki ti pe fer sa louvraz en pe. Me 2008, apre reform, se ki gouvernman ti kree FTC pour li ganny custodian of lalwa konsomater, avek osi lalwa konpetisyon, e pour desarz sa responsabilite lo sa kote. E sa lannen nou pe ganny nou apepre 10 an depi ler nou'n konmans sa travay, e i en travay ki kontinyel, ki annan bokou pour fer lo sa kote. Zis pour al en pe lo sa tenm enternasyonal ki'n ganny deklare pour sa lannen, is in line avek 2018, ki annan pour fer avek digital age, se ki Trusted Smart Products. Se sa ki Consumer International in vin avek, e sa i pour lemonn antye. Me selman ki nou fer pandan sa 2 an, 3 an, nou tant pour customize sa tenm en pti git pour nou reflekte bann problenm ki pe afekte konsomater isi dan Sesel. Akoz sa tenm an zeneral, i pa tous nou sa kantite. Ok? Me selman zis pour donn ou en pti git lo kote sa tenm, akoz sa tenm, se ki ozordi bann smart products, par egzanp telefonn, elektronik, bokou sa bann keksoz ki servi internet, zot pe konekte de pli zan pli, pli fasilman. E zot annan en lenpak lo ki mannyer konsomater i viv si oule. E sa i bann lavantaz kot i fer keksoz bouz pli vit, me selman osi annan bokou dezavantaz. Parey sekirite pour servi sa bann prodwi, bann lezot danze ki vin avek, ou privacy information, et cetera, lo sa bann prodwi koumsa. Me selman parey mon'n dir, sa dernyen 2 an, 3 an, nou tant pour customize sa tenm en pe. E nou customize sa tenm baze lo en resers ki nou fer internally, lo bann konplent ki nou pe gannyen, ki bann konstrent konsomater pe fer fas dan marse. E parey ou'n dir, bon marse kapab kout ser, pran responsabilite, ki annan en link direk ek sa tenm, si oule. E la i anmenn mwan en pti git lo kote statistik 2018, si oule. Ler mon gete lo kote prodwi an 2018, an zeneral pour prodwi ek servis, nou'n ganny nou apepre 214 konplent. E sa i en Pour en lannen sa? Pour en lannen, wi, pour en lannen antye. Konpare avek 2017 ki ti apepre 294. So nou'n war i annan en pe rediksyon. E toultan i fer mwan mazinen ler nou'n ganny nou premye konplent 2010, ki ti zis sis konplent. So, ou'n war kantite konplent ki pe grandi, e to date nou annan apepre 2450 konplent depi ler nou'n kree ziska ozordi. Me selman si nou focus lo prodwi, nou ganny bokou bann konplent ki involve telefonn, sirtou lo kote prodwi. Sirtou bann keksoz elektronik. Elektronik, bann smart products, bann fridge, bann keksoz koumsa. E bokou sa bann konplent i ganny rezourd pandan lannen. So, dan 2018, nou'n ganny nou apepre 97 ki zis relate to avek bann prodwi. E 67 ladan nou'n fini deal avek pour 2018. E bann ki'n ganny remedy dan diferan laform, zot in ganny either en repair, replacement ouswa refund, e i annan in ganny, zot ti napa bann case, so in ganny discontinue lo sa kote. E i enportan osi la, a sa pwen, pour konpran tre byen, mon krwar konsomater an deor pour konpran tre byen ki mannyer FTC i travay en pe, akoz i annan bokou osi bann lekspektasyon ki parler ou bezwen tailor li to vreman bann provizyon lalwa ki nou annan. FTC li, i napa ekspertiz dan okenn bann prodwi teknik ouswa lezot keksoz. FTC in ganny kree pour servi bann lezot agency pour nou kapab ed nou fer nou travay. Savedir, La, si ou pe, demen ou anmenn mwan en tablet ki ou dir mwan ou'n aste 2 mwan pase, i pa bon. Mwan, mon pa kapab zis ale donn ou en refund. Lalwa pa mars koumsa. OK? Mon bezwen prouve pour dir sa prodwi i defective. I bezwen annan defo, i bezwen annan keksoz mal avek. OK? E la, nou rod bann teknisyen endepandan ki kredib, ki annan sa expertise dan sa domenn. E la, zot provide nou en rapor. Lekel zot bann agency, zot bann license? Well, nou travay ek bokou agency. Nou travay ek Licensing Authority, par egzanp, Planning Authority pour bann case services ki involve konstriksyon. Nou travay osi avek Biro Standar. Nou travay osi avek Biosecurity lo sa nivo, sirtou si i annan bann case ki involve, par egzanp, termite infestation, lo kote bann konstriksyon. So, nou travay bokou ek sa bann agency. Zot bann input dan bann case i ede pour fer bann case bouze lo sa kote. So, sa i nou bann partner kle lo sa kote. E sa bann rapor ki nou gannyen par ler, i determin nou bann case, akoz baze lo konteni sa bann rapor, nou kapab fer marse nou bann provizyon lalwa. E la nou kapab dir wi, la i annan en breach e nou bezwen ganny en refund, ouswa en repair, ouswa en replacement. E nou bokou fwa, lo kote prodwi, se sa bann respondent, sa bann laboutik, i comply. Very, very few cases, lo kote prodwi, ki aktyelman end up devan board. Laplipar i ganny rezoud lo kote investigation, e i bouz ase vit. Be selman, kantite letan i pran? Lo kote goods, i ase vit. I ase vit, i annan i menm zour, i annan i kapab pran 2 semenn or 3 semenn, i depan. Akoz nou pa kontrol kantite letan sa teknisyen i pran pour li donn son rapor. So, nou toultan pouse ki nou kapab ganny li dan dele letan ki pli apropriye posib pour sa konsonmater. Akoz nou bezwen mazinen deryer sak case, i annan en konsonmater ki pe espere. So, nou, lo nou kote, nou pous maksimonm nou kapab avek sa bann resours ki nou annan. Me selman nou'n war pour dir lo kote prodwi, ki nou'n remarke se ki bokou fwa, dimoun par ler i ganny mislead par en pe bann advert, zot kontan impulse buying, e sirtou ler zot pe al aste sa bann prodwi, nou santi pour dir zot pa fer ase resers. Zot tanpwa ale, zot war en pri, zot aste deswit. Konpran? I enportan ki mon krwar konsonmater, ler i war en prodwi ki i get en pe. E i osi annan en persepsyon lo kote quality. Pa zis aste tay en keksoz, apre nou ganny problenm ek sa bann keksoz. So, i enportan, sirtou sa bann smart products, ki nou fer en pe resers, get sa bann kriter ki annan avek, si i kapab performe sa ki sipoze pe performe, si sipoze pe fer. So, toultan demann lenformasyon ler ou al laboutik. Fer sir ou konpran tou bann keksoz ki annan pour fer ek sa prodwi. E bokou fwa dimoun i aste, apre pli tar zot ganny dan difikilte. So, se sa en pti git mesaz lo kote prodwi ki dimoun i bezwen fer sir kwa ki zot pe aste, akoz ou larzan i dan ou pos. So, pouvwar i avek ou. So, pran en pe letan pour get byen bann prodwi ki zot pe aste. Si fodre zot tenir en kou, get en lot landrwa. So, sa i enportan lo sa kote. Akoz ou konnen, parey lo kote FTC, lalwa konsonmater, sa bann repair, sa bann refund ki lalwa i donnen, nou pe retourn sa konsonmater dan sa pozisyon ekonomik, si ou le, ki i ti ete avan i ti aste sa prodwi, sirtou si ou pe ganny en refund, ouswa si ou pe ganny en lot prodwi ki sa konsonmater pa met lanmen dan son pos pour li ale al aste en lot. Sa, lo kote sa lenstitisyon ki gouvernman in kree pour li fer sa fonksyon e i parey otour lemonn. Me selman osi, i enportan ki konsonmater i pran en pe sa responsabilite osi, pour fer sir ganny tou lenformasyon avan nou fer en desizyon pour tir larzan dan nou pos pour nou aste en prodwi. Sa, me kote FTC, ki zot rol lo sa laliny? Eski ou krwar konsonmater i mank en pe ledikasyon? Well, ledikasyon i en keksoz ki kontinyel. Ou pa pou kapab zanmen aret donn ledikasyon konsonmater, akoz ozordi market i evolye, ou annan diferan prodwi ki pe vini, e FTC i war, parey tou bann lezot ziridiksyon, nou war pour dir ledikasyon i en keksoz ki nou bezwen toultan pe ranforsi. E mon krwar depi 2017, konmansman 2017, nou toultan agresiv lo kote ledikasyon. E sa lannen i pa leksepsyon. E nou'n war pour dir i annan en laspe pozitif akoz konplent i tonbe. Ler en konsonmater i ganny tou lenformasyon, i byen enformen, i kapab fer bann bon desizyon. E la, zis pour, i fer mwan mazin en pe an 2018 ek 2017, si ou pe gete, FTC in servi tou platform dan papye, Facebook, Instagram, Twitter, pour kontinyen met lenformasyon. E zis an 2018, nou'n fer nou apepre 71 advert ki tous lo kote goods ek services. Nou fer de osi bann video, bann progranm radyo, e menm bann progranm lo kote Bonzour Sesel, Télé Sesel, as a means pour donn dimoun kontinyelman lenformasyon. E dimoun osi, nou'n remarke pour dir dan sa dernyen de lannen, zot kontinyen call biro lofis FTC pour lenformasyon. Sa i bon. Sa i ekselan. Akoz i annan osi en platform kot zot kapab demann keksoz, demande zot in war tel keksoz dan marse. Akoz nou travay konsonmater osi, nou. nou bezwen lizye konsonmater pour ed nou, akoz nou napa lizye partou. OK, nou osi nou travay ek resours ki ase limite to certain extent, e nou bezwen ki konsonmater i donn nou lenformasyon. E bokou fwa, bann lenformasyon konsonmater i donn nou, nou'n kapab reakte lo la, e nou'n kapab koriz bann keksoz ki annan dan marse. E sa nou apresye. E sa en gro felisitasyon pour bann konsonmater. E i montre pour dir zot pe abzorb bann lenformasyon, e zot pe servi sa bann lenformasyon, pa zis pour ed zot lekor, me osi lezot tou parey FTC konnen. Mon krwar sa i enportan. E kote ledikasyon, i sipoze mars hand in hand avek nou enforcement. E sa en keksoz ki nou kontinyen met lanfaz lo la. I napa en commission dan lemonn antye ki pa servi ledikasyon as a tool pour koriz en pe bann keksoz ki arive dan marse. Dan lesans kot en dimoun i aste, i al dan laboutik, in aste en keksoz, in kontan sa keksoz, vreman in kontan sa keksoz, in aste, in al avek dan lakour, e lannmen i tourn dan laboutik, i dir i pa oule sa. I ti krwar i kontan, me selman i pa kontan, i pe vin rod son refund, e la, dan laboutik zot dir li non, i pa pou ganny son refund, e ou vwar li pe vin kot FTC, ki zot dir la? Wi. Ki rol ki FTC? Mon krwar i en bon kestyon, akoz nou ganny de trwa sa bann ka, either par telefonn ou sa bann dimoun ki walk in direkteman. Ki nou bezwen konpran pour dir, dan sa bann ka koumsa, lalwa konsonmater pa pou aplike. Akoz ou'n al dan laboutik, ou'n aste, mete en soulye rouz. E ou kontan sa soulye, at that point in time, ou'n fer ou swa. E ler ou al kot ou, ou deside pour dir non, mon bezwen enn ki ble. E ou retourn kot sa laboutik. La, ler ou pou retourn kot sa laboutik, the shop policy ki apply. Akoz napa nanryen mal ek sa prodwi. OK, i pa defective. OK, i fit for the purpose. OK, i pa bann keksoz ki annan okenn keksoz. Se ou ki'n mal fer ou swa. OK, e within the parameter konsonmater, lalwa konsonmater worldwide, sa i pa en keksoz ki nou pou cater for. Ou konpran? Sa i pou depan lo shop policy sa dimoun ki annan, si i pou deside pour donn ou en refund ouswa non. OK? E nou, lo nou kote, nou gete, si sa prodwi ti annan defo avek, ti annan keksoz ki ti mal avek. OK, ki ou anvi en prodwi ki fer tel, tel keksoz, e la ou'n gannyen i pa fer sa. Lo sa kote, then FTC son lalwa i antre lo sa kote. OK, e sa i enportan pour dimoun konpran byen, akoz dimoun i krwar ki tou keksoz i tonm anba lalwa konsonmater. Me lalwa konsonmater i annan serten bann paramet strik, baze lo international best practices, kwa ki ganny abzorbe anba lalwa konsonmater e kwa ki nou sipoze pe deal avek lo sa kote, e kwa ki ou konman konsonmater, nou koz lo pran responsabilite, bann keksoz ki ou devret konnen. So, ler ou pe al aste, ou bezwen fer en bon desizyon lo sa kote. So, si ou kontan sa enn, ou kontan sa enn, ou kontan sa enn, ou pa kapab demen go back kot sa laboutik e dir non, rann mwan, fors rann mwan e servi FTC. I pa mars koumsa. I vin swa la. Ou swa. Annou koz en pe the right to choose. The right to choose. Mon krwar the right to choose i enportan. Akoz konsonmater ler i al dan laboutik ouswa dan marse ozordi, i annan en kantite advert, i annan en kantite promosyon. Me selman pouvwar pour aste i toultan reste ek sa konsonmater. I toultan reste avek li pour fer sa desizyon final. So li, i bezwen deside lo kwa ki li anvi, ki mannyer li egzers son drwa. OK, lo sa kote. E nou FTC, nou met, an lyen avek sa, nou met bann lenformasyon e nou toultan la pour asiste konsonmater lo kwa ki, si i annan keksoz mal, ki mannyer nou kapab ede. Me selman toultan konsonmater i annan son swa pour li swazir ki prodwi pour aste. E la i vin en kominikasyon direk ek sa supplier. OK? E parey mon'n dir oparavan, ou pe al aste en prodwi, demann kestyon. Demande, mon bezwen tel prodwi pour fer tel fonksyon. Ki sa prodwi i fer? E pa zis ale aste lo sa kote. I enportan ki i annan sa dyalog between sa dimoun ki pe supply sa prodwi ouswa sa servis ek sa konsonmater, ki ou fer sir pour dir, mwan, mon le sa kalite prodwi, la, la bann swa devan mwan, mon pe egzers mon swa akoz larzan i dan mon pos, e mon pe rod sa prodwi lo sa kote. Parler kot FTC, letan zot pe deal avek zot bann case, i annan ki delay, i annan ki tarde, parey nou dir. Ki bann fakter ki fer sa bann case delay oubyen i fer zot tarde? Mon krwar sa en tre bon kestyon akoz, si ou get lo kote FTC, mon'n koz bokou lo goods ki ou pa telman ganny problenm lo kote delay akoz sa i bouz ase vit because sa nature li menm of prodwi e bann prosedir ki involve lo kote deal avek prodwi. Kekfwa plis retar i vin en pe lo kote case ki annan pour fer avek services. E la, permet mwan pour tous en pti git pour met li into context. Ou pe get zis lannen 2018, nou'n ganny, nou parey mon'n dir, 214 konplent. 117 ladan i pour lo kote servis. E bulk ladan i sorti dan sekter konstriksyon. Either draftsman ouswa konstriksyon li menm, kontrakter. E bann case ki involve konstriksyon, i pa pran en zour pour kapab adrese. Akoz ou bezwen plizyer agencies osi involve. Enn bann retar lately ki nou ti pe gannyen, se en pe avek bann dokiman rezistrar ki nou bezwen. I kapab pran 3 semenn, parler bokou plis pour nou ganny bann dokiman, be selman la nou war li pe rezourd lo sa kote. E apre osi, parey ou pe dir, ou pe travay avek bann lezot agency ki zot osi, zot annan zot manda, e parler zot osi zot annan serten konstrent ki la i enpakte direk lo kote bann retar ki nou kapab gannyen lo kote case. E case i vin, retar i vin dan diferan dimansyon. E parler complainant osi pa donn ou tou lenformasyon ki ou bezwen. Ou bezwen keep going back lo sa kote. E menm si nou at complaint stage, nou fer sir nou ganny maximum lenformasyon, menm lo kote ler nou pe screen sa complaint, pa toultan ki i vini. Pa toultan konsonmater i donn nou lenformasyon kan nou bezwen. E la ou annan sa lot bout pli difisil ki bann respondent. E zot osi pour donn lenformasyon, swa pour nou rod zot, parler pa toultan fasil. E la mon kapab dir ou, pour dir nou ganny bokou led parler ek lapolis, ki mon bezwen dir zot mersi bokou. Ki zot ed nou parler pour locate bann dimoun ki pa toultan ki lo Mahé. En dimoun ki donn nou en servis lo Mahé ozordi, si ou pe koz konstriksyon, i kapab demen i pe travay lo Praslin, ouswa i baze Praslin, or La Digue, ki prezan i difisil pour locate zot. So, i annan sa bann konstrent koumsa. Selman, as much as possible, nou sey fer mannyer pour fast track en bon pe sa bann case pour nou kapab redwir li dan pli pti dele letan posib avek resours ki nou annan lo sa kote pour nou kapab fer sir. Akoz parey mon'n dir pli boner, nou rekonnet pour dir deryer sak case i annan en konsonmater. Me selman i annan en prosedir ki mannyer nou fer keksoz. E bann case ki involve konstriksyon parler, laplipar ditan, i ki pe tarde, ki annan en pe plis retar, i end up all the way kekfwa tou lakour parler. E parler i al devan board. Me selman nou bezwen fer sir ki whatever nou investigate, nou fer sir ki i tight, ki sa konsonmater i kapab ganny son case. E sa i reflekte actually dan nou statistik ki pour 2018, 2017, ou pou war pour dir tou bann case ki'n pas devan board, par egzanp. OK, ou pe gete pour dir dan 2016, nou ti annan nou apepre anba 60% success rate before the board. Savedir bann case ki nou'n anmennen ki nou'n gannyen. Me 2017 ti 95%. E 2018, 94%. So sa, dan en sans, li menm i inspire konfidans. Savedir i montre pour dir nou pa kapab zis rush ek en case. Akoz en case i kapab end up all the way tou lakour. E apre ou war sa konsonmater i perdi. So nou bezwen fer sir ki ler en complaint i ariv kot nou, nou fer tou sa ki posib pour nou kapab ganny tou lenformasyon pour nou build en case. Akoz nou zis nou investigate nou. Fer sir ki sa case i konplet, i tight, e ki sa konsonmater i dan pli bon pozisyon posib pour li kapab ganny en remedy lo sa kote. Me selman parler, parey ou konnen, resours ki available avek nou, nou pa kapab fer vit parey nou ti a kontan. E lo la i annan serten retar, e toultan nou keep konsonmater updated lo sa ka. E konsonmater sa ki bezwen realize pour dir, ler ou anmenn en complaint ozordi, ou ekspekte, i annan dimoun i ekspekte demen i ganny en rezolisyon. I pa posib, OK? Akoz i annan bokou complaint ki nou pe deal avek depi avan ki pe kontinyen antre. Complaint i kontinyen antre. Ou konpran? E i pa fasil. Zis parey lo kote servis, mon'n dir ou 117 2018, e ladan bulk i konstriksyon. So si en case in vin Oktob, Novanm, ou pa pe kapab solve li avan Desanm i fini. I pa posib. Sirtou lo kote konstriksyon, lo sa kote. Me selman, i toultan, e pattern complaint pe montre nou pour dir i annan en shift dan sa dernyen 2 an, 3 an, kot bokou plis complaint ki pe antre kot FTC i relate to service. E ladan lo kote servis, konstriksyon i enn mazer ladan. E, be selman dan sa dernyen 2 an, ou pou war pour dir i annan serten improvement ki'n ganny fer. Akoz ler ou asize ou gete, an 2016, 2017, ou ti annan ou par zofisye apepre 35 case a 40 case par zofisye. Par zofisye. Par zofisye. E ladan bulk ti konstriksyon, ki bokou, ti vreman, vreman bokou. E la ozordi, ler ou pe gete 2019, nou annan apepre 17 a 18 case par zofisye. So, i annan en gran improvement ki'n ganny fer lo sa peryod 2 an, lo kote fast track bann case, bouz bann case, fer bann case vin en pe pli vit, ki konsonmater i kapab ganny sa rezolisyon. Me selman, mon pou admet ek ou vre, i annan serten case ki en pe pli konpleks, ki annan en pe plis retar. Me selman, i pa nou lentansyon pour retard okenn case. Me zis i annan serten case ki nou bezwen travay lo la, e case i kontinyen antre, e nou bezwen donn latansyon tou case. Akoz tou case i enportan. So nou pa kapab focus lo zis en case. E nou fer sir ki lo kote maximum posib ek resours ki nou annan pour nou delivre lo tou case. E la, ler mon pe get goods, par egzanp, dan sa 97, 67 complaint in ganny adrese an 2018. E services lo kote sa 117, 72 in ganny adrese. an 2018. So nou kontinyen. I en travay kontinyel ki nou bezwen fer pour nou kapab kontinyen avans sa bann case e delivre pour konsomater. Personnelman, mon krwar tou staff FTC ki pe ekoute, zot annan sa lanvi pour fer tou case. Si zot ti kapab demen bomaten nou fini ek sa bann case akoz i pa fasil, sirtou bann case konstriksyon e i annan bann challenge along the way kot ou, parler ou bezwen rod enzenyer, parler ou bezwen rod QS, i vin bokou. Site visit, et cetera. Kontra, bokou dimoun napa bann dokiman neseser ler zot fer en konstriksyon. So, tousala i met retar lo sa case e i pran bokou lo kote FTC pour nou kapab met bann keksoz ansanm e finally ganny en bon case pour konsomater. Me selman i en keksoz kontinyel, nou pe war progre, nou kontinyen pouse dan sa laliny e nou bann partners i lakle ladan, si ou le. Pour nou koz board, apre i annan zot menm, lo ou as CEO, la i ariv dan ou lanmen avan menm ler i al lo board. Avan i al lo board, ou kapab, ki kantite letan ou kapab war ou pe rezoud sa problenm avan i al lo board? OK. Non, mon krwar i enportan pour nou konpran sa distinction between CEO avek board. CEO, son manda i the day-to-day running of sa lenstitisyon ki apel FTC. Kot mwan mon konsernen ek mon bann zofisye, nou investigate case. E parler, upon investigation, sa conclusion investigation, nou ganny remed. OK, apepre zis 35 case, 35% case ki aktyelman al devan board pour ganny ekoute. Laplipar bann case ki ganny rezoud at nou level, i ganny rezoud at nou level, lo sa kote. E si napa case, byensir, dimoun i kapab appeal, sa i sa mekanizm ki annan dan lalwa. Me selman, lo kote kot mwan, as far ki mwan mon konsernen, ler en case i vin devan mwan, i toultan annan priyorite lo sa kote. E si pou annan pour fer avek en dimoun ganny son remedy, e laplipar bann dimoun, bann respondent, sirtou kontrakter ouswa bann prodwi, keksoz i bouz ase vit lo sa kote. E zis sa dele letan between complaint, ganny tou sa bann dokiman e fini sa investigation, ki la ki ou annan sa pti bout delay. Lo kote sa bout ki pou al devan board, sa napa delay akoz mwan mon met devan board, me selman board i separate mwan. Board i regulate son prop proceeding e li ki deside kan i pou ekout son case, konbyen letan i pou pran e ki desizyon i pou donnen. E mwan, mon manda avek mon bann zofisye, se ki nou bezwen ganny kriye pour nou al defann sa case. Parey sa respondent i anmenn son reprezantan legal pour li osi defann sa case. E la, ler desizyon board i pran, e sa i desizyon ki ganny pran, e nou aprann from it, si annan leson pour nou tire, e si annan keksoz pour nou ranforse, definitivman nou ranforse. En pti text ki'n tonbe, Msye Lebon, i dir, "Bonzour Carol, FTC pe fer en bon travay, selman son lanmen i anmare akoz zot napa en tribinal parey tribinal lanplwa. FTC i bouz vit lo okenn case, problenm i tarde ek bann lorganizasyon ki siport li ki pran letan. Gouvernman degaze donn FTC son tribinal." Zot napa en tribinal. Well, i annan de fason, de striktir si ou gete. Striktir ki nou currently pe operate anba lalwa, se ki FTC i annan en board, apre i annan en appeal tribunal. Savedir, basically, si okenn case ki al devan board, board i deside, e si sa desizyon pa ganny respekte, mete, board in desid an faver FTC, par egzanp, e in donn sa dimoun 60 zour pour fer en refund, e sa i pa ganny respekte, lakour i war pour dir sa desizyon ler i ganny breach, i vin en criminal offence. E la nou bezwen anvoy kot CEO lapolis, ki li, i compile sa case osi tou, e anvoy kot lakour. E la lakour i ekout sa case e i pas zizman. E apre, ki arive osi, se ki i annan posibilite kot bann respondent i appeal. E la zot kapab appeal. Wi, zot kapab appeal sa desizyon kot appeal tribunal. E sa i en lot mekanizm ankor. Me nou ki nou'n remarke, se ki sa prosedir i tro long. I tro long, i met retar pour konsomater ganny redress. Wi, i tro bokou. Tribinal i en striktir ki en model, si ou le, ki bokou bann lezot pei pe move towards. So, basically, ou pou napa sa abilite pour anvoy kot lapolis, se ki ou'n breach desizyon, tribinal i retournen e i enpoz either en lamann ouswa en santans, nenport. So, tribinal i fer li pli efektiv. E si ou anvi appeal, ou appeal direk Supreme Court. E sa bann keksoz kot pe ganny bouze, bann model sirtou pour fer sir ki redress lo kote konsomater i ase vitman lo sa kote. E parler i annan respondent ki just for the sake of it, i appeal, akoz i annan en dele letan sa. Ou konpran, i pa satisfe. Me selman sa konsomater lot kote i pe espere. Zis mazinen ou'n fer en lakaz, ou pe esper refund pour ou kontinyen. So, ou bezwen esper board, ou bezwen esper appeal. La, si in breach, ou bezwen al esper kot lakour. So, i bokou. So, sa i en keksoz ki nou anvi eliminen. Akoz si nou pe dir lalwa konsomater, son prensip deryer i quick redress, i pa bezwen zis konmans lo kote FTC. i bezwen osi sa mekanizm ki donn sa final ruling osi. Li osi, i bezwen endorse sa prensip fast redress, quick redress pour konsomater. Lo sa kote. E lo kote sa bann agencies, wi, parler i annan serten retar, byensir, mon pa pou kapab kasyet. Me selman nou travay pour se ki sa bann agencies, zot osi, parey mon dir ou, zot annan zot konstrent, zot bann challenge ki zot travay avek, zot osi. Me selman zot kontinyen donn FTC sa sipor neseser, espesyalman licensing avek Planning Authority. Nou kontinyen travay tre pre. E la mon krwar i enportan, Carol, pour mon tous lo en pwen ki bokou dimoun i demann sa kestyon lo la. E la i en loportinite pour eklersi sa enn fwa pour tou, mon krwar. Bokou fwa ou tande lo marse ouswa lo bann diferan platform ki, akoz, par egzanp, sirtou lo kes kontrakter, akoz FTC pa pran sa license, akoz FTC pa revoke, OK, akoz FTC pa fer A, B, C, D. Ou bezwen realize, nou fer tou keksoz ki dan nou manda, dan paramet lalwa. Isi Sesel, i annan agency ki donn license, apre ki tir license, e sa se Seychelles Licensing Authority. So nou napa sa manda. So nou pa kapab dir ek licensing koumsa, ouswa nou pa kapab tir license. Selman ki nou fer, nou rekomande. Zot kapab fer rekomandasyon? Non, nou fer, pour bokou letan nou fer ki either suspend license, ouswa tir license sa dimoun. Akoz nou war, akoz konsomater vin kot nou zot. Zot pa al kot sa bann lezot agencies, me endirekteman i annan en lefe. OK? Akoz si nou pe travay ansanm, nou bezwen fer sir ki marse i prop osi. Konpran? Ou pa kapab osi annan dimoun ki pe annan license pour delivre pour konsomater, me selman i pran larzan konsomater e zanmen i delivre. E i annan en pattern tou sa. E pa en gran group dimoun, en pti group dimoun. E mon krwar, ek sa travay ki nou pe fer avek licensing, ek planning, mon krwar, anmezir ki annan sanzman dan lalwa osi, lo zot kote, nou bezwen, enn fwa pour tou, met en stop avek sirtou sa bann dimoun ki pe gat limaz kontrakter e konstriksyon osi. E mon konnen pour dir, i annan en construction union, ki annan, ki regroupman bann kontrakter. E mon konnen zot pozitif lo kote sa travay ki FTC pe fer. E zot osi zot war pour dir en kantite sa bann kontrakter, zot pe actually gat non kontrakter. E zot pe detri sa konfidans. E ki fer, e FTC bezwen sorti ek bann mesaz edikasyonnel pour fer sir, parey ou'n war dan 2018, met an ekri pour prop benefis, fer sir ou annan en kontra, fer sir ou anmas tou resi. Akoz ler ou napa sa bann dokiman la, i fer li vin pli difisil pour FTC investigate, pour nou compile en case, ou konpran? So, nou pe donn lenformasyon konsomater, me osi, i enportan ki nou donn lenformasyon osi bann kontrakter. Zot osi zot bezwen annan, zot antre dan konstriksyon pour delivre en servis. Zot bezwen enformen. Konpran? Zot bezwen osi pe annan en kontra an plas. Ou pa kapab zis ale fer tou keksoz apre. Ou konpran? So, sa osi nou bezwen edik tou le de kote of the market pour nou ganny en positive outcome. E mon krwar la licensing ek planning pe donn nou ase soutyen pour nou kapab fer en bon travay lo sa kote. Ki minimum garanti lo en prodwi? OK, lalwa i fer provizyon pour en implied warranty of 6 months. 6 months. Lo kote prodwi. Savedir ou pou ganny en bon pe call ouswa kot dimoun i al aste en prodwi. Yer swar mon fek ganny enn lo kote Praslin, kot en msye i dir mwan in al aste en telefonn, e sa boug in dir li i annan zis 1 mwan. E sa pa afekte li, akoz lalwa in fini dir ou implied 6 mwan. Me selman i enportan ki bann supplier i konn tre byen lalwa konsomater. Eski sa bann supplier zot konnen sa? Well, i annan i konnen, e zot sey deceive konsomater, me i annan osi ki mon pou admet ki zot pa konnen. Ki la ankor i montre pour dir nou bezwen kontinyen donn ledikasyon, parey mon'n dir pli boner. Me selman warranty implied 6 months. So, kanmenm li, i pou dir sa dimoun 1 mwan, si sa dimoun i vin kot nou apre 2 mwan, 3 mwan, i tonm anba sa implied period, then definitivman nou pou kapab asiste li lo sa kote. Ti text ki tonbe, dir, bonzour Carol ek Msye Lebon, ki pozisyon FTC an relasyon ek garanti lo en product? Ki minimum letan ki en marsan i kapab mete lo garanti? Mon krwar ou'n fek reponn sa kestyon, mon ti'n met en kestyon. Apre, i dir, bonzour, good morning. I would like to know the role of FTC within contractual agreements between the motor industry and customers. For instance, your car breaks down during the warranty period, but the motor industry does not help the client with the hired vehicle, but only with spare parts. It's the client who loses in those cases, isn't it? Wi. Non, definitivman, akoz ler en dimoun, si ou pe koz ka loto spesifikman. So, si annan en dimoun ki annan en problenm ek son loto, e byensir, sa i vin en levidans, si ou met en konplent kot FTC, nou bezwen pran sa transpor pour nou fer en technical report lo la. Nou bezwen rod en teknisyen osi, either kot endepandan, ouswa nou donn sa respondent loportinite pour teste. I vre ki parler sa bann dimoun pa provide en alternative dan sa peryod letan. I annan ki provide, me i annan ki pa provide. Me selman, dan zot lalwa, i devret pe provide? Dan nou lalwa, napa nanryen ki kouver sa, lo sa kote. So, nou napa okenn provizyon ki fors sa dimoun. Be it en prodwi parey en fridge ouswa nenport, sa i en keksoz ki nou sey negosye, nou sey medye lo sa kote. E i annan ki marse, e i annan ki pa marse. Me selman lo kote nou lalwa, napa nanryen ki demen, si ou anmenn en fridge, par egzanp, parey nou'n ganny en ka, mon krwar, 3 semenn pase, kot en madanm in aste en fridge, 2 zour apre, in aret marse, tou son bann keksoz ladan pe fini. E sa madanm ti reganny en fridge menm zour. Ou konpran? Ki enportan. Me selman, napa nanryen ki nou kapab dir, ler ou met sa fridge pour li ganny en repair, ouswa ganny tyeke, pour sa dimoun i otomatik pour li donn li en lot. So, sa napa sa provizyon lo sa kote. Me i en keksoz ki nou negosye, nou medye. So, at the end of the day, mon konnen i vin en kou pour konsomater. Me selman konsomater, si ka i al pli devan, parey si demen i met en case ankour, i kapab anmas sa bann kou, akoz nou pa donn domaz. Demen i kapab met en case pour li reganny son bann refund lo kote sa, lo sa kote. Me selman non, lalwa konsomater i pa provide pour sa, unfortunately. E mon pa konn osi okenn lalwa konsomater ki mon'n come across avek, ki provide en temporary replacement, si ou le, pandan ki sa prodwi i annan problenm. E mwan, mon krwar pour dir bann suppliers, i devret act in good faith. So, mon devret fleksib, non? Act in good faith, e konnen pour dir this is your brand, e i enportan, e pa provide sa, i actually en goodwill gesture. Me selman pa tou suppliers of service ki fasil, e i pa toultan en negosyasyon ouswa en medyasyon ki raport rezilta. Me selman i annan ki nou gannyen, e i annan zot zis i pa posib. E ler ou napa provizyon pour forse, ou bezwen fer sir ki ou pa akte beyond ou scope of lalwa. Apre, i annan enn ki dir, bonzour Carol, lo kote konstriksyon, case i tarde akoz Planning Authority pa pe travay lo menm vites parey FTC, e menm i annan staff Planning Authority ki soutir sa bann kontrakter, sa menm ki case i pe tarde. Well, lo kote FTC ki... Well, lo kote FTC, parey mon pe dir, nou travay ek diferan partner, licensing, planning. Planning i en partner kle, OK? Akoz Planning Authority is the competent authority when it comes to konstriksyon. E nou depan bokou lo bann rapor planning pour nou avans case devan. I annan bon rapor between planning avek FTC. Me selman parey mon pe dir, mon pa konn toultan bann kontrent egzakt lo kote sa bann enstitisyon, e mon asire zot annan bann challenge, bann kontrent. E parey mon pe dir, okenn delay, okenn kontrent ki sa bann enstitisyon i annan la, i enpakte direk lo kote FTC. E sa parler ki nou sey eksplik konsomater. OK? E parey mon'n dir ou taler, ler ou pe ganny en konplent lo kote kontrakter, si ou anvi pour notifye sa parti la, sa kontrakter, ou bezwen parler dokiman Rezistrar pour nou konnen lekel ki behind sa lakonpannyen konstriksyon, pour nou fer sir nou ekrir the right parties. E la, i annan letan kot ou pe pran 2 semenn, 3 semenn avan ou kapab ganny en dokiman. E sa definitivman, i fer sir ki sa case pe dormi. Nou travay lo lot case, me case pe kontinyen antre. Ou konpran? E ou annan zis serten kantite zofisye ki kapab met lanmen lo sa bann keksoz. Me selman bann diskisyon ki nou annan, nou toultan pe war semen kot nou kapab improve. Me selman i annan serten keksoz ki dousman lo sa kote. Me selman nou lo nou kote, nou pran li konman nou responsabilite pour nou pa focus entirman lo challenge. Me selman rod solisyon. Kontinyen rod fason pour nou kapab fer sa bann case bouze. Me selman osi bann lezot enstitisyon osi, mon asire sa i zot lentansyon, me selman kekfwa zot lanmen osi parler i annan ki anmar en pti bit osi. What about bann konsomater lo zil, Praslin e La Digue? Ki mannyer zot ganny asiste zot? Praslin, La Digue, nou annan en biro ki nou ouver 2015, 2016, lo kote Praslin, La Digue, e pour le moman nou annan de zofisye lo Praslin. Biro i lo Praslin dan Pension Fund Complex. E sa de zofisye pe fer en bon pe travay lo kote Praslin ek La Digue, e mon krwar, e si mon pa tronpe, an 2018, ler mon mazin statistik, se ki zot in fer zot apepre 47 lenspeksyon lo kote Praslin ek La Digue, e nou annan case konstriksyon osi lo Praslin ki pe ganny deal avek, e case prodwi osi tou lo sa kote. E zot pe kontinyen fer ledikasyon osi ek bann biznes, e zot pe al dan bann lekol, Konmsi i annan en travay ki pe ganny fer pour fer Praslin reflekte as much as possible lo kote Mahé. Selman zot de zofisye solid e zot pe fer maksimonm zot kapab e zot travers delo, zot al La Digue tanzantan pour pran konplent, ki nou pa ganny bokou lo kote La Digue, plis lo kote Praslin. Me ankor nou war sa pattern i vizib lo kote konplent ki ou annan konstriksyon ouswa servis, i pe depas prodwi lo sa kote. Me selman nou pa kit Praslin, nou pa kit La Digue deryer. Nou sey fer maksimonm avek sa de zofisye ki nou annan. Zot annan zis de, de zofisye lo Praslin ki pe kouver Praslin ek La Digue. I ase sifizan? Well, si ou ganny en pe plis zofisye, kekfwa ou kapab fer en pli bon travay lo kote marse an zeneral, ou kapab fer case bouz en pe pli vit. Me selman nou, parey mon dir ou, nou bezwen gete, nou annan de, gouvernman i donn nou de, ki mannyer nou fer maksimonm ek de posib. Nou pou kontinyen demande pour plis, me gouvernman toultan i annan son priyorite lo kote resours, e nou pa kapab asize esper zofisye pour nou travay. Nou bezwen devlop bann fason inovatif ek smart pour nou kontinyen travay e rod solisyon e fer sir ki sa lenstitisyon i bouze. OK? E sa en keksoz ki mon krwar staff FTC i konpran tre byen. Ki toultan, menm si i annan bokou challenge otour nou, menm si i annan bokou parler difikilte, bokou bann konstrent, me selman nou toultan focus lo nou vizyon, lo nou manda, e nou kontinyen travay dan en fason for pour nou kapab fer sa lenstitisyon bouze. Nou'n koz lo lenspeksyon, Mahé, Praslin, La Digue. Be ki kantite fwa zot al fer lenspeksyon partou deor, dan bann laboutik? Wi. Mon krwar en lot kestyon ki i enportan osi, akoz sa ki dan laboutik, konsonmater, byensir, i al aste. E la, si nou pe koz lo kote prodwi, FTC i annan en departman ki apel Market Surveillance, ki responsab pour fer bann lenspeksyon e bann lezot travay lo kote bann servis ki afekte plis ki en konsonmater. E zis an 2018 tousel, nou'n fer nou apepre 89 lenspeksyon. Mahé, zis Mahé, non, zis Mahé sa, en. Sa zis Mahé. Zis Mahé sa, en. E si ou gete, nou'n met nou apepre 28 case devan board. E bokou compliance notice in ganny issue. Me selman ler mon get lo kote fines, an 2017, board ti'n enpoz apepre 34 mil. Lo kote zis bann laboutik la, mon pe koz lo expiry products, pa donn resi, not in plain language, bann keksoz koumsa, pa prodwi, pa servis ki mon'n koz lo la avan. E 2018, fine total ki'n ganny enpoze apepre 304 800, swa apepre 10 fwa plis. E mon pozisyon lo la, i tre kler, e i menm parey bann lezot lenstitisyon, bann lezot dan ziridiksyon ki ganny sa menm. Ou pa pou zanmen annan ase zofisye pour kapab netway marse lo kote Sesel. Ou pou toultan pe go back pour dir, donn mwan plis pour mon fer plis lenspeksyon. Akoz ki fer? Prodwi i kontinyen antre. Nou konsonm apepre 95 poursan sa ki nou konsonmen i enporte. So, i annan en gran kantite enportasyon ki pe antre. OK? E pour kat zofisye pour al tay deryer tou sa laboutik ki ganny license akoz sela, i pa posib pour fer tou. I enposib. Me selman sa ki enportan, se ki nou bezwen annan en pli bon stratezi konman gouvernman. So, tou bann lezot pei, ou war pour dir zot in vreman for at the point of entry. Savedir the point of entry in solid. Akoz sa bann keksoz i pa sorti dan ler, i tonm ater sa. I antre, i antre dan pei. Konpran? Si at the point of entry, nou kapab annan en bon fason ki nou screen sa bann keksoz e anpes li antre. E fer sir ki sa ki antre dan langaz ki nou, nou konpran pour nou konsonmen. Me toultan nou'n demande sa, non? Wi. E kekfwa FTC ti pou napa bokou pour li fer. E nou ti kapab konsantre lo bann lezot proze ki pe afekte konsonmater. Me selman toultan nou pe ale, nou pe war pour dir dan laboutik i kontinyen expiry goods. E la mon war pour dir board i konsernen osi akoz fine in monte par 10 fwa plis. Ou konpran? Pour met sa deterrent. Me selman i en keksoz ki ou pa pou zanmen kontrole at no end. Ou bezwen kontrole at the point of entry. E si ou for at the point of entry, pou napa bokou keksoz ki pou antre, ki pa pou met sa bann requirements. Letan mon ti'n lev sa kestyon konsonmater lo Praslin, zisteman, en dimoun in text nou, i dir nou, Carol, dir Msye Lebon i kapab kont lo sipor Praslin Business Association, mon mazinen dimoun Praslin, i kapab siport lo Praslin Business Association lo Praslin, akoz nou osi nou anvi rezilta. So, in donn nou son sipor. Apre, i annan enn dir, bonzour Carol ek Msye Lebon, eski i normal ki en marsan i pez en prodwi e i vir balans lo li, e zis li ki war? Eski en konsonmater i kapab demann en marsan pour repez en prodwi ki deza anbale, akoz i annan marsan ki pez zonnyon or ponmdeter, me son pwa pa egzak? Tre bon kestyon. E la i montre pour dir en konsonmater ki vizilan. Parey mon'n dir boner, konsonmater i bezwen konn son drwa. OK? En marsan pa kapab pe pez en prodwi, selman ou pa war ki annan lo la. Ou konpran? I menm parey ou pe pey en keksoz, ou pa konn son pri. So, i normal pour dir, les mwan gete, les mwan get balans pour gete konbyen i pe prodwi. Akoz si i dir ou i 10 kilo, e ou pe pey 10 roupi, e ou pa ni nwar, zis pour ale ou pour peye. Ou kapab ganny misled fasilman. So, konsonmater pouvwar dan son pos. I annan tou drwa pour dir, mon ava gete konbyen sa i peze. Les mwan gete. Akoz i annan bann ka ki dan bann inspection ki nou'n fer, kekfwa bor dan sid, ki nou'n remarke over the years pour dir, en dimoun i pez en keksoz, i dir ou 2 kilo, napa 2 kilo ladan. E sa i pe mislead konsonmater lo sa kote. Me konsonmater, de ki i ganny sa bann lenformasyon, i kapab anfors son drwa right then and there, dir, be non, les mwan get sa balans, konbyen ou pe peze, ou gete konbyen ou pe sarz mwan. Akoz mon larzan i pour mwan, mwan ki pe aste sa prodwi. OK? E si sa marsan li osi dir non, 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 eski sa konsonmater i kapab vin kot FTC la? Me byensir, i kapab donn en call FTC lo sa kote, e mwan mon krwar pour dir ler sa konsonmater pou'n met son lipye ater, pour dir ek sa marsan, nou pa pe fer lager la, non, be selman i pe dir li, be mon bezwen war konbyen ou pe sarz mwan, konbyen i peze pour ou sarz mwan. I totalman normal. Si i pa ensiste, i kapab toultan vin kot FTC, e ouswa i kapab pa aste sa prodwi si i pa satisfe. Al dan en lot laboutik. Ou konpran? E ou pou war bann laboutik ki nou fer lenspeksyon, nou kontan met bann sticker compliant lo la. Sa i sa peryod letan ki nou'n fer lenspeksyon. Pour donn en lendikasyon, en garanti konsonmater pour dir FTC in pas dan sa bann laboutik e keksoz i an ord. I pa savedir ki ler ou pase, i pou 100% an ord. Ler nou, nou'n pase, nou'n war pour dir i an ord. So nou rod bann fason pour donn konsonmater sa konfidans lo sa kote. Me selman, i go back to drwa konsonmater. Konsonmater, ler i annan son drwa, marsan i bezwen respekte sa drwa. E FTC i la pour anforsi drwa konsonmater baze lo sa lalwa ki annan. E okenn tip-off ki nou gannyen, e mon konnen bann konsonmater deor i annan la pe mazin tre byen ki zot, i annan kantite i call mwan personnelman, ki donn mwan, e antre dan sistenm, e nou vizite sa bann keksoz, e nou tackle sa bann problenm. Pa tou ki nou fer li en sel kou, me selman nou pran konnesans lo sa bann lenformasyon ki zot donn nou, e nou akte lo la. E kot i annan, nou lalwa i aplike, e kot nou napa, kekfwa sa boutik in fini tire, then nou ale napa. Me selman nou kit en lizye lo sa kote. What about en kontrakter ki pa onor son kontra? Ki kantite letan zot FTC i donn li pour li onor son kontra? Ki arive ek li apre? Well, nou bezwen separ sa bann keksoz. Ler ou annan en kontra avek en kontrakter, it means ki ou annan en terms and conditions lo ki mannyer sa kontrakter pou delivre sa louvraz, involving ki mannyer peyman pou pase. Sa dokiman i fer li pli fasil pour FTC konpran, be sa staz ki la, ou'n sipoze fer X a X. E i osi fasil pour bann QS osi evalye sa travay. E la lo sa kote, nou pou investigate sa case normal, me selman sa case lo son kote, kekfwa i pou annan plis bagaz pour al en pe pli vit akoz tou dokiman i an ord. Ou konpran? Si ou napa kontra, nou bezwen, enn i dir koumsa, li ti dir ou fer sa dan 2 zour, lot i dir ou, i ti dir li fer sa dan 4 zour. La i vin parol kont parol, e i vin pli difisil pour nou kapab met levidans ansanm pour dir, on the balance of probability, sa konsonmater i byen, sa respondent i byen. So, lo kote kontra, i bann lenformasyon ki nou santi pour dir i neseser pour nou kapab fer sir en case i bouz pli vit. E sa bann premye kestyon ki nou demande ler ou vin fer complaint, ki bann dokimantasyon ou annan? Eski ou annan en kontra? Eski sa, pour nou gete, eski sa dimoun pe perform dapre sa kontra ki ou'n dir li? Eski i annan en breach lalwa la, vreman? So sa i bann dokiman enportan lo sa kote. Vwala, Msye Lebon, mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten pour eksplik en pti pe, sirtou lo sa tenm keksoz bon marse i kout ser, pran responsabilite, an vi ki Zedi, mon krwar, Vandredi. Vandredi, i zot Consumer Rights Day, e mon byen kontan nou'n ganny ou la bomaten pour eksplik en pti pe, me avan mon terminen, mon anvi zis demann ou si ou annan okenn mesaz ki ou anvi pase avek okenn konsonmater. Well, mwan ki mon anvi dir konsonmater pour dir, gouvernman in kree en lenstitisyon ki la pour zot, ki la pour deservi konsonmater. E sa lenstitisyon i pa en lenstitisyon ki ou pou war dan bann pei ki pa devlope. I en lenstitisyon ki reflekte en pei modern, en pei devlope, menm si i annan travay lo kote reviz lalwa ki neseser, sa i normal, en lalwa i las pour en serten letan, marse i kontinyen devlope. FTC toultan la pour asiste konsonmater dapre provizyon lalwa ki i annan. E nou fer nou maksimonm ek resours ki nou annan pour ed konsonmater. Me konsonmater osi kapab ed son lekor par konn son drwa, pran son responsabilite. E napa nanryen pour li pran letan pour donn nou en call, pour dir nou koumsa, be nou pe rankontre tel, tel sitiasyon, ki ou advise nou? E nou, nou la pour ed zot. Me selman, nou enplimant en lalwa kot ou annan levidans, nou pou kapab fer ou case. Kot ou napa, i pou pran en pe plis letan, be selman kot i pa posib, nou pou bezwen osi dir ou i pa posib lo sa kote. So, nou pa la pour zis tou keksoz ki vin kot nou, savedir konsomater i annan rezon. Me selman nou akte lo levidans ki annan devan nou pour nou fer en desizyon enformen. E la mon pran sa loportinite osi pour dir tou nou bann stakeholders mersi, e nou kontinyen travay pre, e osi bann staff FTC ki zot donn bokou, i annan dan Sanmdi, Dimans i la, e pour fer sir ki case i pase. E mon krwar zot annan sa dedikasyon, e mon remersi zot pour sa sipor, e mon konnen pour dir zot pe kontinyen pouse pour delivre. E parey mon toultan dir mon staff, e menm si i annan challenge, annou focus lo solisyon, e annou reste focus, annou reste for pour fer FTC kontinyen avans devan avek sipor tou piblik, ek sipor tou bann stakeholders. Nou osi nou anvi war en pli meyer marse pour konsomater. Mersi. Msye Lebon, mersi bokou. E nou isi kot Bonzour Sesel, nou dir ou bon kouraz pour bann zour, pour ozordi, byensir, e pour bann zour ki vini, avek tou sa bann case ki annan. Mersi. Vwala, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi. E ou ki dan lakour, zis reste avek nou pour en repetisyon nou nouvel sports nasyonal.